بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sura Baqara, ayat nombor 37 ar 38. Hozorot Adom alaihissalam, ma Hawa alaihassalam Allar emtehánor zeéñtte cíkar óiye, yáni Allah jonnotor mazé miya bibi dunúzonoré, añárar baf Adom, ma Hawa alaihimassalamoré gas uggúar torof icára goríyeré dahái diyé, gas íbar dháke nozaiyó dunúzone hoói. Yíanor mani gas íbar gula naháiyo. Tóile cóitane ítararé búlai, cóitanor dúkar mazé aiyóre Allar mana yían mani nofaré, ziyánor duara gas íbar dháke zaiyó faagiyé, gasóttun gula háiyo faagiyé. Ehón Allah yár age hoói raikké, "فتكونا من الظالمين." Zodi e hotá yían tuáñra mani nofaródde óile, gas íbar dháke za, gas íbar gula há, tuáñrar zoriya óiye de óile, tuáñra gunári hoinnar bútottu óiba, nizoré nize zulúm goijjó de éçe bútottu óiba, zalem thóriba, en hoiyé. Tóile Allar mana mani nofaré, cóitanor dúkat mazé fori. Asól hotá óilde ín bekkín Allah pakor hékmot. Allattú zominor kélafotolla foóila insán ar foóila poigambor hísafe Hozorot Adom alaihissalam ar ma Hawa alaihassalamoré zominot mazé difeçá forer. Tóile ín Allar hékmot. Ehón Allah pake nizor hékmotoré nizor hás kanun hísafe jari goré. Te Allar hékmot jari gorá hísafe, Allar banaiya kanun hísafe, ítara dunúzon, yáni añárar baf Adom, ma Hawa alaihassalam, hosúr bonthó óijje, ziyánor zoriya jonnotot mazé tará tái nofarér. Tarár uore zulúm óiye, jonnotor dhóil ekkán aramor zaga tarár átottún zargói, kintu zulúm man ar honíkiye nógoré. فتكونا من الظالمين, tará nizoré nize zulúm goijjé. Te ehón Allar naformani óiye de hísafe kúb bicí parecanit mazé asé, boóut dhoilla hálat pec aiccé. Rewayat ólor mazé aiyédde mutabek jonnotor ze lebas accíl, jonnotor ze hoossuor findá accíl, ín zóri giyé goi. Ehón jonnotor mazé honó hálotot tará táki nofarér. Jonnotottú lami zagói forer. Accá, jonnotottú lami zagói forer hoódde hotá yiánor taskara, hotá yián yar agor ayetor mazé hoó gil, "قلنا اهبطوا منها جميعا." En yar age ekbar hoó gil, muúmmikkár ayetor mazé yó aiyér. Te jonnotottú lami zagói foribó, duniyait aái zagói foribó hoódde yián alok hotá. Kintu Allar naformani óiye de yián Allah maf goríbo né? Yián óilde ekkán bicí parecani adde sintar hotá. Tóile Allah boro meherban, Allar ettór meherban ar honíkiye ói nofaré. Allah Khalek, Allah Rahman Rahim. Allah pake Hozorot Adom alaihissalamoré kessú hotá ziín hoóiyoré Allattún toubá goillé, gunáre maf sailé Allah maf gorí dibou. Endilla kessú hotá Allaye Hozorot Adom alaihissalamor kolobot mazé dháli diyé. Hozorot Adom alaihissalamoré Allaye kessú hotá cíkaiyé, kessú kolimat ól cíkaiyé. Toubár kessú kolimat, ze hotágin hoilé hoóinna toubá goróinna hísafe mana za. Toubá goróinna buli hoó za, guná maf saádde e hotágan buzá za. Tóile hotágin Allaye cíkaiyé. Hotágan ki? Tafsire Ruhul Maani ar Ibne Kasir wagaira ze tafsir ól asé, iínot mazé hoggúa dua, ziín niki Allaye Hozorot Adom alaihissalamoré toubálla buli cíkaiyé, hotá iín hoóiyoré tuñí toubá goró, tuáñr guná maf gorá zaibou, en hoói dilor mazé dháli diyé. Éçe bútore ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. E dua ibáya, zibá añára munajatot mazé magi hámica. Tóile ربنا ظلمنا, ai Rob, ai añárar Allah, añára zulúm goijjí nizor nofsór uore. وإن لم تغفر لنا وترحمنا, zodi tui añárar gunáre maf nogoródde óile, ar añáráre rahám nogoródde óile añárar uore, لنكونن من الخاسرين, añára hámaha borbad ói zaiyum boi, gunári hoóinnar bútottu óiyum, nuksan uthóinna, nuksan goróinnar bútottu óiyum. Añára hálakotot fori zaiyum boi, borbad ói zaiyum boi. Héen hoiyóre Allar cíkai diya mutabek e hotá iín loiyóre Hozorot Adom alaihissalame Allattún guná maf saiyé, toubá goijjé. Te Allah yián Sura Bakarar 37 nomboror ayotor mazé boyan gorédde ki, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Hozorot Adom alaihissalamoré Allah pake hodún kolimat cíkaiyé, kessú hodún hotá cíkaiyé, ziín toubár kolima ehón hoó giyé de iína. فتاب عليه, Allah toubáre kobul goijjé Hozorot Adom alaihissalamor. إنه هو التواب الرحيم. Becók Allah íba toubáre kobul goróinna boro meherban. Yar baador ayot muúmmikkár sobokot mazé aibó, incáallah.